kamajuan kota. Suatu saat kini ko kota ko kabanyo mungkin rami. Mungkin rami, yo, iyo. Bu. Iyo. Wali kota baru. Gubernur baru. Sagalo baru yang pan. Sagalo baru. Kiro-kiro awak rakyat badarai ko. Makin baru penderitaan awak mah. Ah, lai dek kabuk tu ah. Kamu raso tu kan lah jaleh keterangan dek Tampan tu ah. Kito kini menikmati sagalo baru. Sagalo baru. Wali kota baru, gubernur baru. Jadi kiro-kiro lai ndak awak, lai ndak do iduik baru awak. Ah, mungkin tidak baa ko. Kong ah. Malintang bumi. Jan bapikir lo untuak manempuh iduik baru lai. Bini di rumah tu se salamat an. Indak mukasuik, indak manempuh iduik baru doh, lai indak nyo perbaharui lo iduik awak beko kan baitu ah. Pansan pasti den nan baru ko baa lo sepak terjang di kota baru kini ko, oh, gubernur baru kini ko, iyo lah ka nyo pabarui nan usang-usang ko. Ambo yakin, baik gubernur, baik wali kota, inyo ndak akan mampu manyepak dan menerjang doh. Ndak akan mampu inyo doh. Inyo ndak dari pesilat doh. Manga inyo mampu, manga, manga. Tangannyo untuk membenahi Kota Padang jo masyarakat, eh. Apo lai lakek tangannyo? Ndak ka mungkin nyo main tangan doh malakian ciok sabanta. Kalau tibo di rumah tangga, lakek tangan tu, ah. Itu kekerasan rumah tangga tu. KDRT, KDRT nah. Tanggapan inyo kapado masyarakat randah. Contohnyo di Kota Padang tu, pedagang-pedagang nan kaki limo tu, baa diagiah fasilitas nan mantap dek wali kota, lai utamo dek pamarintah, itu tujuannyo tadi tu mah. Kalau ko pikiran ambo malintang bumi, ya. Harapan rakyat tu tertumpang kepada pemimpin. Iyolah. Betul. Apo ko presiden, ya. Apo ko gubernur, ya. Apo ko wali kota, ataupun camat. Apopun camat. Ya. Tapi pemimpin-pemimpin tu kito harapkan batu-batu mereka tu mamimpin. Memimpin. Mengayomi. Mengayomi. Iya. Nah, karano rakyat ko kan batumpak-tumpak ko. Ado tumpak di kota, ado tumpak di desa. Inyo baitu, Bu, ya. Kalau mungkin ko mungkin lah, tapi ndak lo pasti bana. Tapi maraso kan dikiro-kiro, iyo kan mungkin lah. Iyo, kiro-kiro. Kalau seorang pemimpin perusahaan, mungkin buliah dikatokan barasil inyo urang tu mamimpin perusahaan, sabab yang masuk perusahaan tu kan urang basikola sadonyo tu ah. Iya. Samantaro untuk pemimpin Sumbar lah katokan Padang lah pado umum, gubernur atau wali kota kan. Iya, sadonyo kan dipimpin, eh. Itu kadangkala ado masyarakat tu indak basikola doh. Iya. Kadangkala tinggi sekolah pado inyo. Iya. Di baa lo inyo menyikapi itu ah. Kan tu parlu juo dipelajari tu, Pan, ah. Ambo punyo kawan. Tapi kalau manuruik den, Pan, gubernur, wali kota, ambo raso, Bui, ndak danga lo. Gubernur tu ndak paralu kabuik turuik. Ndak, tunggu. Kalau kabuik turuik, gubernur, wali kota tu ndak ka didanganyo kabuik. Iyo, raso ati den, Pan. Gubernur, wali kota, camat, sagalo macam yang ka dipedulikan masyarakat tu di saat pemilu, saat pilkada. Pilihlah den, akan den benahi, den akan turun tangan, den akan bersikap tu. Ah, macam-macam caro emah. Senyum bafoto tu. Kabuik ko pola pikirnyo tu negatif se. Negatif se. Yo, negatif se, negatif se. Topi rancak-rancak tu senyum, turun tangan. Tunggu pemerintah yang baru, tunggu pembangunan yang baru. Eh, kalau fakta mangecek an ko fakta ko. Apo ko anggota dewan, apo ko gubernur, wali kota, bupati, satiok pilkada, pilkada tu, nyo pasti akan mengharapkan suaro rakyat. Suaro penyanyi-penyanyi, tenor, bas, penyanyi hebat tu, ndak ado guno tu. Suaro rakyat, walaupun palas, pasti didanganyo kan? Iyo. Karano nyo paralu. Nah, itu kan politik. Walaupun masyarakat tu bising, pasti didangan itu juo. Nah, tapi awak kan ndak harus berpikir sampai kritis begitu doh. Habis pilkada, kemudian awak dilupakan. Kan ndak seperti itu pikiran doh. Kebanyakan. Nah. Kebanyakan iyo. Balintang Alam. Jadi kini nan ka dipikiannyo, kiro-kiro ndak barang sesuatu kan ado tukuah, eh. Ha, marancak awak bapikir kini kiro-kiro untuk gubernur ko, kok ka kito turuik, sia ka kito turuik. Ambo iko, ko ide Malintang Bumi ko rancak ko. Mukasuik e, pamue si A. Abih dakek jo Pak Wali Kota ko umpamo. Ah, kiro-kiro ndak, program Pak Wali Kota tolong bisiakan ka den, Tek. Buliah dibisiak lo ka rakyat ka bawah. Iko bypass namonyo. Iko bypass. Tapi nan kito harapkan, Kapado para pemimpin tu, janlah manunggu pambisik-pambisik. Oh, baik. Kok dapek kan, nah? Langsung terjun ka lapangan. Nah, nyo kan nyo layangannyo pandang jauah, nyo tukiakan pandang dakek, nyo raso, nyo pareso, tahu inyo a nan dibutuhan dek masyarakatnyo. Ndak paralu doh, ko pambisik den, ko urang dakek den, ko tim kampanye den, itu nan ka didangan suaro. Ndak itu doh nan kito harapkan. Oh, ini dikaton maraso. Cubo Kabuik, Kabuik lah, beko lun tahu. Kabuik, alah barakali pilkada, alah barakali pemilu, Kabuik iduik. Apokoh nasib Kabuik tu barubah dek pilkada? Model itu juo nyo. Nah, apokoh nasib Balintang Bumi barubah dek pilkada? Nah, indak. Indak ado kan? Jadi, walaupun berganti pemimpin yang kito harapkan tu, mereka punya program betul-betul komit peduli kepada masyarakat. Oh, ekonomi masyarakat, oh, fasilitas sarana-sarana lingkungan. Lingkungan, ya. Nah, seperti itu nan kito harapkan. Oh, itu nan Tampan arukan, ya, Pan. Jadi, kalau wali kota baru, gubernur baru, nan akan iduik, nan mungkin iduik baru, nan Pan. Nah, nan ka marubah diri awak. Nan ka marubah diri awak tu kan awak. Iyo. Tapi nyo ado lo sinergisnyo. Ah, sinergisnyo. Kalau sakironyo program mereka itu pro rakyat, itu kan, pro rakyat, ya. Oh, program pro rakyat itu di saat pilkada. Pilkada. Iya, doh tu. Ya. Indak. Jan sarkisme se, Kabuik. Indak sarkisme doh, Pan. Ya. Nyato-nyato se. Nah. Kalau seandainyo ado, misal ado kan, macam-macam caro dek doh, Pan. Apo kegiatan kampuang di sinan tu, kok tajun saketek. Patuiknyo agiah orgen, agiah orgen. Agiah orgen, suruah bagadang-gadang. Kalau inyo agak ibu, suruah bajalan-jalan, agiah oto. Ditelusuri. Kalau seandainyo ibu-ibu tu ingin sepangan nama? Apa, Dharma Wisata? Tiang ko. Ha, jadi tengah tiang. Ya. Selfie, TikTok. Ya, TikTok. Ya, ya, ya. Manjalang pilkada salah. Malintang bumi iyo ka iyo lah, picayo lah dek kecek Kabuik. Itu sanakmu Kabuik tu, Mak. Kenyataan. Iya. Dunsanak iyo sagalo iyo nah. Batu. Awak buliah badunsanak. Tapi kalau sakiro pandapek tu salah, awak kan buliah beda pandapek. Alam demokrasi tu, urang badunsanak itu kan buliah beda pandapek. Batul. Dan ada saatnya untuk samo pandapek. Kalau untuk pilkada, sapandapek ambo jo Kabuik nah. Oh. Tapi kok masalah lain, antahlah. Tu bia nyo ka muko lo, tu indak sapandapek ambo. Kalau sakironyo. Jadi harapan Kalau sakironyo. Jadi harapan Tampan untuk ke depannya Kota Padang ko, wali kota dan gubernur ko, apo harapan Tampan? Ndak, ka maksud apo iko? Beko lah harapan tu dulu. Kalau sakiro awak sapandapek, gitu kan? Mungkin awak samo-samo kayo. Iya. Mungkin awak samo-samo miskin. Iya. Sapandapek awak samo-samo, kan? Iya, iya. Nah, tu dapek 1.000, dapek 1.000, kan? Nah, tu. Iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Iyolah. Tapi mukasuik ambo seperti iko. Ko keinginan ambo sebagai rakyat badarai kan, nan tingga di pinggiran. Ya. Awak kan urang pinggiran sabananyo ko. Ndak urang kota awak doh. Caliaklah, rumah awak pondok gitu kan, nah, sawah awak baladang. Nah, kan bantuak iko ko. Iya, iya, tadi apa? Ndak ka mungkin wali kota pai ka tampek awak. Sadang diangkot tu nampak angkutan pinggir kota. Ah, iya. Lele pedusunan nah. Iya, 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 iya. Ndak mungkin gubernur singgah ka tampek awak doh. Yakin suak tu mah. Ya, pasti. Ndak mungkin wali kota pai ka tampek awak ko doh. Pasti. Baluluak sarawa awak kan. Tapi kalau sakironyo inyo ingin mancaliak kondisi rakyatnyo sampai ka ujuang-ujuang kota, iya, mungkin-mungkin sajo. Mungkin. Kalau ambo umpamonyo jadi wali kota. Tu tagantuang ka wali kota, tagantuang ka pemimpin. Dulu di kampuang, di kampuang, ya. Tapi awak mancaliak nak ya. Harapan baru kepada pemimpin baru itu, itu memang ditumpangkan rata-rata oleh masyarakat. Masyarakat. Rakyat awak. Aratinyo, mungkin dulu gubernur tu, wali kota tu, urang kampuang ya tu, nyo? Iya, urang kampuang. Tapi nyo jadi gubernur kan didukung oleh partai politik. Iya. Nah, awak kan berharap jan nyo jadi gubernur partai politiknyo, jan nyo jadi wali kota partai politiknyo. Itu nah harapan ambo. Baa manuruik Balintang Bumi tu? Kalau di ambo tu manyokong bana nah, Pan. Sungguh. Nah, kalau ndak talok jo tapak tangan, langik jo bumi manampuang nah, pandapek Tampan nan saketek tu ah. Ah, Malintang Bumi tu hiperbola namonyo tu mah. Terlalu bagadang-gadangan. Indak masalah. Malu bumi jo langik nan ka manampuang. Inyo tampuang tu pandapek Tampan nan saketek tadi ah. Kok dapek pemimpin nan marakyat tu ah. Ah, tu tapi jarangnyo, anu, dalam 1.000 lun tantu sorang tu, Pan. Sorang lai. Tapi bisa jadi. Ah, bisa jadi. Pikir dananyo bara pilkada. Ya. Sabulan mambulang pokok. Oh, satahun mambulang pokok, tahun nan kaduo malah panek-panek, nan katigo ko mamikian untuak tuo. Ah, nan kaampek ulang kampanye liak. Ah, ulang kampanye liak, nan kalimo untuak inyo. Bilo lo masih awak nyo pikia. Kabuik ko dari dulunyo sarkisme sajo. Nah, Buik, jan bapikir seperti itu, Buik. Tidak semua orang yang berpikir seperti itu, Bun. Kali-kali kabuik memang iyo. Kalau inyo lah jadi, lah duduk, inyo kan, inyo akan mamulang bara pitih kalua. Mungkin ada, tapi tidak semuanya begitu. Iyo, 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 nah. Kalau den raso mungkin kalau nan masalah saketek ko, yo ndak saparapek macam kabuik tu. Iyo, iyo. Itu terlalu awak namonyo. Lintang Bumi. Yo. Satiok-tiok mangaja labo pasti rugi dahulu. Jaleh. Apabilo kito lah pulang manuak, pasti mancari labo. Kalau nan jarih, yo antah labo. Antah labo. Kan baitu. Iya. Tapi ndak saluruah jarih nan antah labo doh. Kok dapek jan ah. Nah. Pado umum. Pado umum, iyo. Ambo sapandapek dek Malintang Bumi. Kalau itu arti Malintang Bumi alah mulai, agak cadiak. Ya. Bukan, bukan, ndak cadiak doh. Inyo lah mulai Tapi main tundo dah. Lah mulai bijaksana. Main tundo dah. Alam lapang. Alah arif. Arif budiman. Nah, artinyo, inyo mangecek ndak ado napasu doh. Iyo. Tapi inyo mangecek do logika. Yo, contoh awak di kampuang. Contoh awak di kampuang, contoh. Nah, urang sagadai, alun tantu saparuik doh. Heeh. Sagadai alun tantu saparuik. Ado urang saparuik, sapaparuitan, alun tantu sagadai doh. Nah, jalehnyo seperti mana? Jalehnyo seperti mana? Ka urang saparuik lah pasti, urang sagadai lah pasti saparuik. Heeh. Tapi kalau saparuik, alun tantu sagadai lah. Alun lai, urang sapakuburan, alun tantu sanak. Alun tantu urang sagadai doh. Oh. Tapi urang sadunsanak lah pasti sakuburan. Oh, baitu. Ah, jadi samo jo carito tadi, Boy. Kadang-kadang seseorang tu niaik e, inyo berbakti kini ya. Iya. Niaik. Niaik. Niaik, niaik. Ado urang model itu. Tadi awal pertamo. Aja kecek kabuik tadi, salah jalannyo kabuik. Mamulang pokok, iya, mancari untuang, mamikian balik. Mulang pokok. Ya. Malapeh rangkik-rangkik. Ya. Untuk tabuangan. Dunsanak. Itu perasaan, mudah-mudahan itu perasaan kabuik se nyo. Oh, ndak terlaksana doh. Ya, kok terlaksana, tiok pemimpin, tiok itu kacau dah, Boy. Ado kadang-kadang itu, anu, kok jadi golput se den, gaing. Golong putiah se tak milih doh. Ambo ndak yakin kabuik ko golput. Ndak, tak yakin ambo doh. Kalau golput tu, golongan putih, rajin mangaji, rajin ka surau, pai naji aji. Oh, nah itu makasuik Pampan. Misalnyo kok ado kegiatan apo-apo, den cuek se, slow se gaya den tu. Tak den pedulian ado. Itu ndak golput tu, itu golongan cuek namonyo tu, Pak. Jadi kalau seandainyo ado urang tu, oh, misalnyo ado kegiatan, oh, pilkada, oh, pemilihan presiden, den santai se, Pan. Nak ribut urang tu. Ndak gitu doh. Ngomong lo urang kok ngomong. Kalau bapikia pola kabuik tu, berarti kabuik tu tidak memahami apo artinyo demokrasi. Demokrasi. Nah. Tampan kadang-kadang baaluih-aluihan lah. Iya, iya, iya. Sekian banyak kawan-kawan Tampan yang duduk di kantua DPR, lai sia urang ai yang peduli kapado Tampan, cubolah. Buik, ambo buik yo. Wah, hei, sulah. Danga dek kabuik dulu kan. Awak tidak perlu mengharapkan kepedulian mereka. Pan, satiok cari awak tu pasti manantang labo, Pan. Jan mangecek Tampan lai. Nah, ambo setuju, setuju. Kalau den tu ni, kalau niaik den bakawan, Pan, ya Allah, ya Tuhan, nan ka samo lah nasib anjo den, bali marasai samo jo awaknyo. Alah, alah. Tabuk tiok ari. Itulah salah niaik kabuik tu nan. Salah niaik, eh? Oh, nah, Lintang Bumi. Kalau tunggu. Ah, jadilah. Cubolah niaik an. Ya Allah, ya Tuhan, nan ka mujua nasib Tampan ko, ah. Sempat nyo duduak di anggota dewan sagalo macam jadi gubernur, kai. Bilo masonyo ka basobok jo awak? Kini nan kasa sajo kito ambiak, ah. Ah, nan kasa. Lah. Kini katolah ambo kini barasaki, ah. Iya. Ah, barasaki. Nah, ambo barasaki, Lintang Bumi barasaki. Iya. Tabali oto dek ambo. Nah, minimal Tampan beko sakurang batompang jo oto ambo nah. Kok lai basobok? Hah? Kok lai basobok? Tu iyo kok lai basobok. Kok nak manumpang tu Tampan ka rumah ambo. Hah? Tiok-tiok urang lah sukses, lah salamat, lah payah untuak mancari. Rancak urang marasai lai. Nyo bakumpua tiok ari jo awak, nyo baradaptasi jo awak tiok ari. Kalau tiok awak tiok marasai tu, sia lo ka mangkik bantang taranam lah. Indak cocok sapandapek lo tu doh. Awak kadang-kadang bapikia karano emosi awak. Ya. Ya. Harusnyo pola pikir awak ke depan tu lebih bijak dan dewasa. Satiok urang pasti tuo, tantunyo alun tantu dewasa. Den pernah lo manjadi dewan penyelamat, ado anggota dewan ko, Mampan. Jan den lo Tampan baituan. Ah, cubo, cubo. Di saat inyo urang ka pemilu anu tu, Pan, ah. Macam-macam nyo datang nyo awak, nyo agiah ayam, ah, kasukuan dek kabuik lah, mota awak. Lah ditipu lo urang kampuang dek awak. Pilih nomor sekian, kok nyampang duduk, nanti awak akan dipedulian, eh. Lah duduak empang nyapo awak se indak, lah bilo nyo basobok jo awak, jo lah di kantua se. Iyolah. Barati ko kabuik ko lacok kanai ko, Pan. Antok ka manjadi guru dek den. Lacok kanai ko, Pan. Kalau ambo bantuak iko, ya. Namonyo rakyat ko banyak, Padang sajo, ya, penduduknyo lah ampia sajuta. Ya. Nah, pemimpin tu ciek. Apokoh seorang pemimpin mampu mamikian penduduk nan sajuta ko? Itu kan ndak mungkin. Caro kan gampang, Nyam. Ah, baa caro, eh? Nyo anggota dewan. Cari RT. Dari si anu untuk masyarakat sekian. Bisuak balokin cari RT untuk dari si anu untuk masyarakat yang tidak mampu sekian. Salasai mah. Jadi menurut kamu untuk menarik simpati masyarakat ko baleh budi. Baleh budi. Iya. Iko indak bisa malintang bumi. Iya. Kalau sakironyo tatap kito mempertahankan politik baleh budi, baleh budi, baleh budi, budi se kadang-kadang ndak pernah mambaleh. Ah, kuah. Nah, baa dek malintang bumi tu. Cocok mo tu. Ndak suai jo kalau yang pandapek kabuik tadi tu, ndak suai jo mo tu doh. Iyo. Nyo ndak selalu doh kito mengharapkan baleh budi doh. Nah. Jadi kalau dirantang mau panjang, awak puntas be singkek. Jadi kalau mun dek awak karano gubernur alah ditetapkan, wali kota dengan wakilnyo akan segera definitif, ya. Kito berharap siapapun nan manjabat, siapapun pemimpin, karano batua-batua niaik di atinyo, iyo, pelokannyo. Mudah-mudahan. Artinyo, sia se nan tingga di Padang adalah rakyatnyo. Dan kewajibannyo untuk memikirkan dan berbuat baa urang-urang ko, baik kayo, baik miskin kan, jadi perhatiannyo, nyo samoannyo, dan selalu mandapek tampek dari program-program nan dibueknyo. Iya, iya. Dan kok dapek Padang ko, Sumatera Barat ko makin maju dan makin sejahtera. Bak dalam tahun ini. Ayo, amin, ya Rabbil Alamin. Semoga tercapai. Iya.